Inor modde truck, truckottún ehón, one truckottún ehón, truckottún zini uggwá insán basibálla buli ore, ziyán lage de zoruri hánor só saman ókkol, ehón truck, lorir modde, lorir modde, ehón lorir modde zetará gór ókkol luksánot fori giyé goi, ítara háte háte zaiyóre, fut ókkol añára distribute goijjum, ziyán añára dikór, zete lorir modde 100 fut item, lorir modde 100, ó, tin lorir modde 300 fut ókkol, Noakhali ar Fenir modde Rohingya community r torfóttun zin fut ókkol distribute gorer, ziyánor modde añára Rohingya journalist hísabe añára Rohingya community r deci, ziyánor modde Rohingya community ókkol zetarare 2017 modde sahara diye, zetará decor modde, zetará nize no háiyore tarare hábaiye, ehón time tará muskil fore time or modde Rohingya ókkol tarár fúañti sáth der. Aijja Rohingya community ókkole Feni hoóde yián dahaiye ar añára aigiyé goi, etará ze Bangladecor 58 lak Bangladeshi nationality bái boin ókkol, dusra bidé dahaiye ar modde Rohingya community ókkole Noakhali ar Fenir modde 300 zoruri uggwá insán basi tákibolla buli ore, uggwá insán basi tákibolla lage zoruri saman ókkol 300, Noakhali modde 150, 300 food packet ókkol aijja distribute gorer Rohingya community ókkole. Dekí dekí Rohingya community ókkol, Rohingya community ókkole garittún daha daha zaiyóre tará food ókkol ibá, zera Bangladecor bái boin ókkol zera toklifot asé, ze Rohingya koumore 2017 modde tará nize no háiyore Rohingya community sahara diye, ze Rohingya community re tará decor modde sahara diye, ze international community honikka modot no gore, hé time ot Bangladecor nationality bái boin ókkol tará Rohingya fúañti tíaiyé, ehón time ot Rohingya tará sáth tákibolla buli ore, tará Kanchanpur cóorottún 700 kilometer durottu aiyóre, aijja tará Bangladecor Al Marahin Foundation zibá asé, ibár matá hát loiyóre, Rohingya koumottú aijja food ókkol distribute goríbolla buli ore, zaiyóre ami onora Rohingya community ókkol, añára ehón así Fenir modde, ze naki ze Rohingya koum ókkol hámica yad gore Bangladecor bái boin ókkolore, ze Bangladecor bái boin ókkole Rohingya koumore sáth de, ze Bangladecor bái boin ókkole Rohingya koumore Burmese military ye crimes against humanity, war crime, genocide gorí nizor decóttu bair gorí di félaiye. Lekin Rohingya to hono sahara no asil. Hé time ot Bangladecor bái boin ókkole tará decor modde sahara diye. Ek time ot Bangladecor bái boin ókkole añára zodi eto bosór tákile añára ar baba, añára háiyum ar baba Rohingya bái boin ókkole diyum. En hoilde hé Rohingya bái boin ókkole tará to zeto takot asé, eto takot loiyóre aijja Fenir modde aigiyé goi. Giyé de 2 din agottún Rohingya community torfóttun Noakhali modde zai tará 500 forzonto food ókkol distribute goijje. Aijja tará, aijja 300 packet forzonto Rohingya ókkole Noakhali ar Fenir modde food ókkol distribute gorer, ze insanottú basi tákibolla lage de, eilla suro saman ókkol. Ar Rohingya reporter Saifullah Khani, añára step by step onorar muúntu aiccí. Añára Rohingya community ókkol ehón Bangladecor Feni zaga na ki nam? Noakhali Shenbag, Shenbagor bútore. Noakhali Shenbag hát bóle zaga yián, yián añára lagi goi, onorar muúntu añára deháiyum, zibá añára food ókkol, ere beggín faní ar faní, ere zin Bangladecor nationality bái boin ókkol asé, en ze añára ki ehón faní onora dikór, e faní ottún añárar gari yián zar, ere añárar zegettú añárar 300 packet forzonto Rohingya community torfóttun food item ókkol Fenir modde ar Noakhalir modde, yián onora dikór, Bangladecor bái ókkol itará góror bútore, añára hétar góre góre zai zaiyóre, añára food ókkol distribute ókkol goríyum, onora dikór sairó mikká faní. Toi aijja óilde 31 tarík August 2024 or modde. Toi ziín óilde Rohingya community ókkol, ziín añára Rohingya, ei Rohingya community, ziín Rohingya ókkol itarar fura team loiyóre, uggwá student team, uggwá giyé Noakhalir bútore, toi Noakhalir modde tará distribution goijjé, ar uggwá team óilde Fenir, Noakhalir Shenbag hát hoó zaga yiánor nam, onora dikór ere gari. Ar onora dekór, ítara añárar ei nationality Bangladecór báiyain ókkol, manúic ókkol, manúic ókkol mas marijjó dahá zar. Rohingyar community torfóttu, Myanmar Rohingya community, ziyan Rohingya community torfóttu, Rohingya community torfóttu, aijja Rohingya ókkole ze Bangladecór ziyan Feni Noakhali border ot asé, ere Rohingya community torfóttu zetará gór duar ar fanir modde luksan ot giyé goi, ítara Rohingya community torfóttu food ókkol tarár góre góre zaiyóre food ókkol distribute ókkol gorer, ziyan onora sóke dekór, onora ziyan sóke dekór, ziyan añárar Rohingyar, zetará Rohingya community ókkol, ziyan Bangladecór bái boin ókkol zetará gór duar luksan ot giyé goi, ítaralla buli óre, zaha zaha Rohingya community torfóttu taralla food ókkol tarár góre góre zaiyóre distribute ókkol gorer goi deriya. Kaiser ore de, kol Kaiser. Kaiser ore de, Kaiser ore de. Rohingya community torfóttu, Rohingya community torfóttu, zere Feni hoó, Feni modde Rohingya community torfóttu food ókkol distribute goittó, aijja food ókkol distribute gora zar, ziba Rohingya community Feni Noakhali border or modde. Añára aiccí de aijja Rohingya community torfóttu. Ji. Rohingya community torfóttu aiccí añára onorar hañsé, ziyan onora ziyan Rohingya, onora añára Rohingya koumore 2017 modde onora sáth dila. Ji. Te añára Rohingya koum, añára Rohingya koume